Alaaddin Bey. Sen burada ne ararsın? Abimi eşitmedin mi? Şimdi seni burada görür. Hiçbir şey demez. Osman Bey buyruğuyla geldi. İyi. Başka bir sebepten geldiğini düşünmedim zaten. Alaaddin! Mehmet Bey. Osman Bey'den haber getir. Seninle konuşmak ister. Eyvallah git. Otağa geçelim. Gonca! Sen de gel. Diyesiniz Alaaddin Bey. Osman Bey ne ister? Osman Bey Atronos Kalesi'ni kuşattı. Şimdi bilmek isteriz. Vakti geldiğinde yanımızda mı duracaksın, karşımızda mı? Osman Bey divan kurmuş. Bizi ne diyor çağırmadı? Divana Osman Bey'in kendi beyleri katıldı. Sen bizim buyruğumuza mı girdin ki divanımızda olasın? Sen müttefikimiz Germiyansın. Şimdi cevabını işitmek isterim. Hala müttefikimiz misin? Yoksa Türk'ün mücadelesinden beri mi duracaksın? Alaaddin Bey. Seninle meselemiz başka. Devlet meselesi başka. Osman Bey ne vakit çağırırsa gelirim. Ama benim de bir isteğim olacak. Güçlü olmanın yolu rakibinin her hamlesini bilmekten geçer. Onu bilirsen zapt eder, güçlü olursun. Sen de Osman'ın her hamlesini bileceksin. Benden şaşırdın olmamı istersin. Bir türkü sırtından vurmam ben. Senden çaşıdım olmanı istemem. Sadece karşımıza dikilip ticaretimizi bozma yeter. Hem ticaret için de Osman'ın her hamlesini bilmen gerekir. Son yaşananların ardından Yenişehir'in kapıları Germiyan'a kapandı. Onların içine giremem. Gireceksin. Senin aklından ne geçer? Osman'la ticareti yoluna koyacaksın. Bu senin onların arasına girmeni sağlayacak. Yenişehir'le ticaretimiz eskisi gibi olacak. Pazarda tezgah kuracağız. Hey. Osman Bey'e bildireceğim. Mehmet Bey. Şimdi müsaadenle. Eyvallah. Eyvallah. Gonca. Sen dur. Sen söylediklerini ciddi misin? Ciddiyim Gonca'm. Osman Bey büyük bir savaşa girer. Biz bize yakışanı, Germiyan'a yakışanı yapacağız. Osman Bey'in ardında duracağız. Şimdi düşmanlık vakti değildir. Dünden bugüne ne değişti? Osman Bey'e bir borcum var. Kimse borçlu kalmayı sevmem. Şehzadem. Mehmet.
Bana dostane yaklaşıp elini uzattı. Ama o bu şekilde tavır alacak biri değil. Son vakitlerde bir durum oldu mu? Hiçbir vaziyet yok şehzadem. Senin gözün üstünde olsun. Bunun ardından bir iş çıkarsa öğrenesin. Merak etmeyiz. Koluna süresin. İyi edecektir. Gazi Alp yolladı. İster ki atası bir an evvel saatine kavuşsun. Demek yiğidim hatasını düşünür ha. Sağ olasın şehzadem. Eyvallah. Selametle.